Құрметті достар, баршаларыңа ассалому алейкум. Алтыбақан Фэмилидің футболдан медиа командасы ашылды. Енді біз медиа лигада ойнайтын боламыз, Құдай қаласа. Сондықтан осы видеоның описаниясында достар, біздің жаңа каналымыздың Алтыбақан Фэмилидің футбол медиа командасының каналы ашылды. Соның описанияда ссылкасы болады. Кіріңдер, жазыңдар, алғашқы видео шықты, уже бәрі көріп отыр. Достар, өтініш, бір күнде сол каналға 100 000 жинайықшы. Бізден келеді. Досымжаннан, Нұрастан, Рамазаннан, бәрден, Арманнан келеді подписчиктер, бәрден келеді сондықтан. Давайте қазақ YouTube-ында тарихи рекорд жасайық. Бір күнде 100 000 подписчик бір каналға жазылды деген. Біз де футбол ойнаймыз. Бірінші бөлім шықты сол каналда. Описанияда, комментарияда ссылка бар. Кіріңдер, видеоны қараңдар. Ол жерде тренировка жасадық. Қара нәсілді бауырымызбен тренировка жасадық. Өте қызықты моменттер болды. 1 сағаттық видео. Кіріңдер, сол каналды 100 000-ға жеткізейік. Алтыбақан Фэмили, айыра бер. 1, 2, 3. Алтыбақан!